Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai baikeu zie 9 tingkum kum 2023. Keu mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge peting ketime ne zat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bamme ge UNme ne du penui lungsui hereu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che UNme ne chuna North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ge ze human right activist du ze reimi ze rei gai ra hangge du government du du kiamtau gai de lei ze acheu de lei. Zai chirun mak che chuna North East Manipur State ge kakeleube lam ge ze tetibe baikeu zie 5 mai ge du heki kat peireige kakeleube pat daibe ziegene wang kakedaibe baikeu zie 11 riak kakechangbe du aize internet data service du ze Manipur State ge ze off ze tew nche ze kamto dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che chuna North East Manipur State ge ze kakeleube ze pando ze du lamui re lei ze sa lei. Indiaram kedei menai Canada kedei kakge keleu ze bamme ze Canada kedei ge henam sipaime sia kakesangbe kau ze chai dibe chang dadege Indiaramme zi ze ndam gai bibe ziegene chunage Indiaram kedei menai Canada kedei kakge ze keleu ze kebuak ze bam de lei. Chibe kakge ze Britain kedei gu Prime Minister tew ze bammepeu Rishi Sunak ne Canada kedei gu Prime Minister tew ze bammepeu Trudeau du ze phone gene call tew du ze keke ze mpau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige keke ze mpau hedau gaibe ge ze Canada kedei gu Prime Minister du ze Britain kedei gu Prime Minister tew ze bammepeu Rishi Sunak ne kat-kat ze hengeu tew ze keke kedei du ze sa kansiabe tew mak ze tesi ze lung tenai ze bam ra hangge du pa ne rangtau gai de lei ze kacheu de lei. Zai namai keu baikeu zie 13 mai dezaine Indiaram kedei gu capital Delhi gene P20 meeting ze du bam dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chige P20 meeting tew ze bambe mai dezaine Canada kedei gu speaker tew ze bammepeu Roman de Gagné kacheubepeu du chige wangchang gai gu lei ze acheu dai chige P20 meeting tewbe mai dezaine Indiaram gu Prime Minister baudipei PM Narendra Modi ne chige du udghatan inauguration ze du tew gu lei ze sa lei. Allahabad High Courtme ne sa ze menapeu hereu kesang zai nra kesang zai menapeu ze teleumi ra hangge miki kelung ge zai miki kelak ge kechak rangkâng ga ze bam dizai nane nang napeu gu property heki du kedei zu zai ngkau kumibe ze zu dau dui lei ze kacheu de lei. Nang napeu dage chibe ramme zu ra hangge nang pe dagene permission lu ra ge du pa ze ziemmena du du mpau chi ta zi nra kesang ze bam dizai nane chibe ramme ze menau menapeu gu property ze zu dau dui ku lei ze Allahabad High Courtme ne sa de lei. Mau mak ketew ze chi menaume ne chi menapeu gu property zu ra hangge du pe dagene permission lu mak ze la leu ze ndu menau nai menapeu ze pum kat zai kelak kat tew bam lube ziegene chi miki kelung gu zai menapeu gu property ze zu dau dui lei ze Allahabad High Courtme ne sa de lei. Indiaram kedei ge ISROme ne naikum tingkum kum 2023 kum ge Chandrayaan 3 mission du ze launch tew gai lube chang dadege penui ne mâ di ge mak te Suryayaan mission du du launch tew gai kakdai de lei. Zai chunage ISROme Chandrayaan 3 mission benai Suryayaan mission du ze penui launch tew nchi gai lube chang dadege naikum tingkum kum 2023 kum ge Gaganyaan mission du du penui teleu nchi ra hangge ning ze tâ de tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize Gaganyaan mission du ze penui hekeu ge ziemmena du lang gai rabe hanggene penui chunage tâ ze tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize Gaganyaan gu capsule ze chunage teleu tat che lamui zai aize Gaganyaan gu capsule penui teleu pat gai rai lube ze naikum tingkum kum 2023 hebaikeu nalangbe chai kakge penui ze launch tew heda ze trial tew heda gu lei ze kacheu de lei. Zai chige trial tew heda gaibe ge ze success ze kangambe pat lei dizai nane wang kakdaibe tingkum kum 2024 kum dezaine penui Gaganyaan mission gene hekeume ziemmena du du lang gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage Indiaram ge ISROme ne Chandrayaan 3 mission du ze launch tew gaibe ze success lu ze petâ pengeu ze tew lui gai lu de lei ze acheu zai aize Suryayaan mission du du penui ne launch tew gaibe ze chunage petâ pengeu hanggene pa chunage du tat che lamui re lei ze kacheu de lei. Karnataka High Courtme ne mpuimime lam ge sa ze menapeu bam di zai menaramme bam di zai miki kelung bam di ze meramme mpeumi tai gene zai meramme hera hang metai gene keleu zai kebuak ze bam dizai nane penui du ze Gujara Bhatta kacheube alimony ze peidau lak lei ze Karnataka High Courtme ne sa de lei. Zai chirun mak ze mpuimime chimena peu singbe peu peireige du penui ba kerang de du ketu chu dau lak lei ze sa lei. Zai nang ne aize nang ba kerang zai mpuimime ne mena peu peireige meba kerang ze ketu chu ze geikang ra lei dezaine du pe gu character ze irai ra nang gu lei ze Karnataka High Courtme ne sa de lei. Pelam zane chuna ting ge mpuimime ramme miki kelung kangge mena peu bam ze bam leu se du meramme tai gene keleu zai kebuak ze bambe du misongga ze pat ze bambe be ziegene Karnataka High Courtme ne aibe lam ge ze sa nchi chiak ze sa gai de lei. Zai aibe lam ge ze chuna ge Karnataka High Courtme ne sabe lam ge ze Gujara Bhatta alimony ze mpuimi ze pe napeuki dage ki zai pe napeuki ne pei mak bei dadege chi mpuimi ne court ge ze pa ne FIR ze tew gaibe pechang dadege aize court gene samram keu gaibe luage mpuimi ne FIR ze zai case ane kai gai ku da kane lei se du court ze mpeumi du ze hezu di de lei. Pelam zane mpuimime ne kangkuibe chang de lei. Chibe ziegene aigumbe lam ge ze nang Gujara Bhatta alimony ze lunei ze bam leu se du nang chu pei mak gu lei kacheube ze anui haimena chi ra de lei. Namai hebaikeu zi 9 tingkum kum 2023 hekeu mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du nchâ ze pie gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.